КъинтӀера довлаш, связь дӀаеллера. КхидӀа доьлху вай. Язид ибн Абил Хьабибс дийцина хьадис ду, Ӏукъбат ибн Ӏамирс элира аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, къала: «كل امرئ في ظل صدقته حتى يفصل بين الناس». ХӀора а сага шен сагӀан ӀиндагӀ кӀелахь хир ма ву шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «حتى يفصل بين الناس». Махьшарехь нах дӀасабовллалц боху. Церан гӀуллакх дӀа а даьлла, дӀасабовллалц. أو قال: «حتى يحكم بين الناس». Нахана юкъахь хьукм даллалц элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀара хьадис имам Ахьмада далийна хьадис ду, бух болуш. ТӀаккха кхузахь кху гойтуш дерг хӀун ду? Кхузахь кху гойтуш дерг хӀун ду? ХӀинца вай хьалха дийцина, хьан сага, сагӀа ма дарий цу юкъахь хьахийна, шен къайлахь делла долу сагӀа аьлла. Кхузахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къайлахь делларг доцург а, къематдийнахьа цунна ӀиндагӀ, оцу сагӀан шен ӀиндагӀ хир ду боху. Оцу сагӀанах бахьана даьлла шен ӀиндагӀ хир ду боху цунна. Иза окху Ӏарш ӀиндагӀа хила йиш йолуш ду кхузахь дуьйцуш дерг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Язидо боху, и Абул Хайр бохуш волу хьадис хьадалийнарг вуй, «لا يخطئ يوما», то есть салафах ву хӀара, «لا يخطئ يوما حتى لا يتصدق فيه بشيء ولو كعكة أو بصلة». Окху хьадисаца Ӏамал еш цо боху, хӀинца кхара гой шуна. Хьадис хаза ма хезнехь тӀехбовлла дӀабоьлхуш ца хилла уьш. Хьадис хаза ма хезнехь цара оцу хьадисца Ӏамал еш хилла. Ткъа Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, вай оцу Абул Хайро боху, шен цхьа де тӀех ма ца долуьйтура ша боху, хӀара хьадис хезначул тӀаьхьа. Дийнахь сагӀа делле бен, луш ерг кампет бен яцахь, торт кусок бен яцахь, хох бен бацахь а боху цо. Хох бен бацахь а, сагӀа ца луш цхьа де ма ца дохуьйтура ша боху. Иза имам Хьакимса, имам Ахьмадса далийна хьадис ду. ТӀаккха цунах гойтуш дерг хӀун ду хӀинца тахана, «لا تحقرن من المعروف شيئا», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дика долуш долу хӀума дац, Ӏибадат долуш долу хӀума цкъа а кӀезиг ма хеталахь аьлла. КӀезиг хета мегар дац аьлла. Ӏибадат цкъа а кӀезиг хета мегар долуш дац. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, тахана вай, муха оцу, «اتقوا النار ولو بشق تمرة», аьлла Элчано. Жоьжахатин цӀарах шаьш кӀелхьардохийла аша финик елла, финик дакъа делла аьлла. Финик дакъа тхан хӀумма а яц шуна. Туьма а дац иза. ГӀазкхийн соьмаш санна, пхи сом дац иза. Финикийн дакъа дуй. Ткъа цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀезга а ца хеташ, сагӀа луш хила аьлла кхуьнга. Дийнахь мелла а делла сагӀа лалар ду, иза Делан Элчан суннатера ду. Делан Элчан суннатера а ду, тӀаккха вай динера а ду, хӀора дийнахь цхьана хӀуманца хьайн лулахо лакхарвег, лахьарвег, дехьа, сехьарвег, иза хьайга аьтто болчу агӀора сагӀа далар дуй, масалан, кӀезга а ца хеташ. Иза вай суннат ду. Иштта Абу СаӀидс дийцина, Абу СаӀид ал-Худрис дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 607-гӀа хьадис ду окху чохь: «أيما مسلم كسا مسلما ثوبا على عري كساه الله من خضر الجنة», боху. МуьлхагӀа бусулба саганна сагӀа делла, цунна таро йоцучу хенахь, цунна диъ эшначу хенахьа, цунна тӀедуха духар делла хилла волу саг вуй боху, цунна тӀедуха доцучу хенахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхунна уггаре хьашт долчу хенахь, къематдийнахьа, ялсамани чуьра худра олуш долу кӀадинах духар духар ма ду цунна боху. Цунна уггар чӀогӀа оьшучу хенахь, уггар чӀогӀа хьашт волчу хенахьа, тахана тӀедуха духар доцучу хенахь, къематдийнахь тӀедуха духар доцучу хенахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала дӀахьулор ма ву иза боху. Иза бусулба саганна, бусулба саг дӀахьулвинарг ву-кх иза. Бусулба саг дуьнен чохь дӀахьулвинарг дегӀаца боху ду шуна, духарца боху ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ дӀахьулор ма ву иза къематдийнахь. МуьлхагӀа волчу саго боху бусулба саганна, бусулба саган йоам еллехь боху иза меца а волуш, меца а волуш, цунна хьал тиша а долуш, цунна диъ эшначу хенахь, цунна иза карвинехьа боху, «أطعمه الله من ثمار الجنة», сийлахь волчу АллахӀ Дала къематдийнахьа ялсамани чуьра стоьмах йоам хилуьйтур ма ю цунна боху. «وأيما مسلم سقى مسلما», муьлхагӀа бусулба саганна хи меллехь, хи деллехь, цунна хьогалла йолчу хенахь, цунна хьашт долчу хенахь, масалан, мала хи доцучу хенахь, хи кхачадинехь, хуьлийла иза цхьанхьа тӀом боьдучу меттиг, хуьлийла иза, масалан, до Палестина, кхидерг, тахана хин тӀехула мел хало ю гуш ду-кх вайн цхьайолу меттигашкахь. «سقاه الله من الرحيق المختوم», сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамани чохьа ар-Рахьикъ ал-Махтум бохуш долу малар лур ма ду цунна боху. Ар-Рахьикъ ал-Махтум бохург дӀатоьхна, запечатанный, тӀетоьхна нагӀар долуш, цхьамма дас куьг Ӏуьттина доцуш боху ду-кх иза. Цхьанна дас куьг Ӏуьттина а доцуш малар ду-кх иза. Иза муха хуьлу хӀинца, дуьнен чохь долуш долу хӀуманашна сравнить дича, цхьа хьайнех шар чохь дӀадиллина, масалан, цхьа малар хуьлу-кх, масалан, цхьа 100 шо, 200 шо хьалха дӀадиллина. Цунна мах чӀогӀа хуьлу-кх, и дукхах дӀадиллина мел ду. Иштта хьал ду, масалан, окху хьолехь дерг а. Ткъа сийлахьчу АллахӀ Дала бусулба нахана кечйина малар ду иза къематдийнахь, корта бахош боцуш, мерза а долуш. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала иштта бекхам бийр бу цунна боху къематдийнахь, цо кху дуьнен чохь са гузвинехь. Яра сагӀа далар ду йоаманцай, тӀедухарцай, молуш долу хицай. Абу Давуда деана далийна хьадис ду яра. Ша Ӏелимаш наха билгал ма-дарра, кху юкъахь цхьацца нах бу гӀийла болуш. ТӀаккха цундела яра хьадис гӀийла ду аьлла цхьаболчара. Но кхузахь дерг цхьа хьукм тӀедужуш хӀума дац, кхузахь дерг цундела Ӏелимаш наха хьахош хьадис ду яра. Иза цунна дозалла дуьйцуш ду, и сагӀан дозалла дуьйцуш ду яра. Иштта Ибн Ӏаббасо дийцина Делан Элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату, цунна комаьршаллах лаьцна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату, чӀогӀа комаьрша саг вара боху Ибн Ӏаббасо. ЧӀогӀа комаьрша вара иза. Мархи баттахь муххале а чӀогӀа комаьршалла гучуйолура цунна боху. Мархи баттахь къаьхьа де дора цо боху. حين يلقاه جبريل. Жибрила дуьхьал кхетара цунна хӀора дийнахь боху. وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان. Жибрила вахьдурш дара боху хӀора буьйсанна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, мархи баттахь. فيدارسه القرآن боху, Къуръан дӀадуьйцура боху Делан Элчано Жибрилан, Ӏалайхиссалам. Жибрилан Къуръан дӀадуьйшура боху мархи баттахь. فلرسول الله حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. И Жабраил тӀедурсачу хенахь, Жабраил догӀуш долу зама ю-кх иза, мархи бутт бу. Оцу мархи баттахь и Жабраил дурсачу хенахь муххале а комаьршалла хуьлура, комаьрша хуьлура боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату. Хьаькхна баьлла мох буй, иштта тӀехъяьлла хуьлура боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мархи баттахь. Иза массо а метте кхача гӀерташ боху ду-кх иза, массо а метте кхача гӀерташ, массо а агӀора гӀо дан гӀерташ хуьлура боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату, мархи баттахь. Цундела мархи бутт массо а Ӏибадат тӀехь дукхах къахьега дезаш бутт бу. Ламаз хуьлийла иза, Къуръан хуьлийла иза, сагӀа хуьлийла иза, зикр хуьлийла иза, гергарло хуьлийла иза, башхалла яц. Массо а хӀума чӀогӀа хила дезаш ду мархи баттахь кхечу хенчул а. Валлаху аӀлам. Иштта Хьаким ибн Хьизамо дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа даларх лаьцна аьлла: «اليد العليا خير من اليد السفلى، وابدأ بمن تعول». ДӀалуш долу куьг гӀоли ду шуна хьаоьцучул, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وابدأ بمن تعول». ТӀаккха хьайн куьг кӀелахь волчунна тӀе, хьо дала воллуш валахь, хьайн куьг кӀелахь волчунна тӀе дӀаволале боху. ТӀаккха хьайн куьг кӀелахь волчунна тӀе дӀаволале боху, зудчунний, берашна тӀе дӀаволале боху. Куьг кӀелахь берш уьш бу. Ӏелимаш наха билгал ма дарра. ТӀаккха дӀалуш долу куьг боху ду, сагӀа доькъуш верг чул а гӀолехь ву шуна боху дӀалуш верг. Иза иштта кхеташ ду. ТӀаккха «وخير الصدقة عن ظهر غنى» боху. Уггаре гӀолехь долуш долу сагӀа шена куьг кӀелахь болуш берш буй, царна кхачам бина. Шена кхачам бина, цул тӀаьхьа луш дерг ду шуна боху. ХӀинца хьайчарна дала а ца луш, нахана далар ду ца боху Делан Элчано уггар гӀолехь дерг. Хьайн куьг кӀелахь болуш бу, хьайн уггар хьалха хьайна тӀехь ваджиб долуш берш буй, масала, хьайн доьзаллий, бераший. Царна деллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа нана, йиша, да, ваша, меллиг цу юкъа вогӀуш ву. То есть гергахь меллиг иза хьалха воккху кхечарел. Иштта боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀолехь долуш долу сагӀа шен куьг кӀелахь дерг кхочуш а дина, цул тӀаьхьа делларг ду боху. «ومن يستعفف يعفه الله». ТӀаккха нахера гӀо ца доьхуш, нахера сагӀа ца доьхуш, сеццаг варий, масалан, тоам бина сеццаг варий, масалан, Дала доьхур дац ша аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала ларор ву хьуна боху, цуьнан юьхь ларор ю хьуна сийлахьчу АллахӀ Дала. «ومن يستغن يغنه الله». Сийлахьчу АллахӀ Дала шена делла долу хӀуманна тоам бинарг вуй боху, АллахӀ Дала цунна синтем лур бу хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И тахана цхьаверг хуьлу-кх цкъа цкъа проблемаш дӀайовлуш ца хуьлу цунна, массо а жаловаться деш хуьлу иза. Ахча цкъа цкъа тоьуш ца хуьлу цунна, иза цуьнан шега юхадоьрзуш вопрос ду иза. Цуьнан шега юхадоьрзуш ду иза. Массо а хенахь Делан Элчано аьлларг хӀун ду? Тахана Дала шена деллачунна царна хастам бина, пусар дина, тоам бинарг вуй, АллахӀ Дала цунна синтем лу боху цо. Синтем лу, цул тӀаьхьа уже атта хуьлу-кх цунна дуй кхидӀа. Яра Бухари чохь деана, Муслим чохь деана хьадис ду. Цундела нахегара ца доьхуш юхакхеттарг АллахӀ Дала ша шена тӀе лаьцна ву. Дала шена ша деллачунна пусар дина, шукар динарг АллахӀ Дала шена тӀе лаьцна ву, доцца дийцича. Иштта хьал ду кхузахь дерг. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду: «قالوا يا رسول الله، أي الصدقة أفضل؟» Делан Элчане хеттира боху, уггаре гӀолехь долуш долу сагӀа муьлха ду аьлла хеттира боху. Ткъа Делан Элчано элира боху жухӀдул мукъилл аьлла. ЖухӀдул мукъилла, шен доьзал, шен куьйга кӀелахь дерг кхочуш а дина, делла долу сагӀа дуй, иза ду элира боху Делан Элчано гӀолехь дерг. Уггаре гӀолехь дерг. Хьо сагӀа луш хилахь, وابدأ بمن تعول аьлла цо. Хьайн куьйга кӀелахь болчарна тӀера дӀаволале аьлла. Хьо сагӀа дала гӀерташ вуй, хьайн куьйга кӀелахь болчарна тӀера дӀаволале аьлла. Делан Элчано. Ира Абу Давудца, имам Ахьмадца далийна бух болуш хьадис ду ира. ТӀаккха кхузахь жухӀдул мукъилл аьлла ду, кхузахь деана жухӀдул мукъилл боху таро йоцуш волу саг ву иза, ша в основе. Таро яц цунна, но шен куьйга кӀелахь дерг кхочуш дина цо, цул тӀаьхьа цхьа жима хӀума сов яьлла-кх цунна. Вот и сов яьлла, шен жима хӀума сов яьлларг ю, и елларг ву иза. Кхетий шу? Иза муха хуьлу, тахана шен де, тахана цхьа запас ю цунна, масалан, 10 тысяч рублей запас ю цунна охьайиллина. Тахана окху баттахь ахча дехкинчул тӀаьхьа, дайинарг дайинчул тӀаьхьа, дӀаделларг дӀаделлачул тӀаьхьа, 10 тысяч дисна-кх цунна. Оцу 10 тысяч тӀе 5 тысяч дӀалой цо, масалан, бахьа вай. Шен даьхних ах даьхни дӀаделларг хир ву иза. Цо и 10 тысяч мел дерг дӀалой, шен даьхни мел дерг дӀаделла хир ву иза. Масалан, бахьа вай, шен куьйга кӀелахь болуш берш, царна хьашт кхочушдинчул тӀаьхьа дерг ду шуна вай дуьйцуш дерг. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, уггар гӀолехь делла долу сагӀа ду аьлла. ТӀаккха Абу ХӀурайрас элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «تصدقوا». Делан Элчано цхьана дийнахь элира боху: «СагӀа лойша», аьлла. СагӀа луш хилайша, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьана саго элира боху, хьатӀавеана: «Я РасулаллахӀ, Ӏинда шегахь цхьа динар ду», элира боху. «Цхьа динар ду, хӀун де ша?» аьлла. Цхьа динар, там, 4 грамм деши ду-кх иза. 4 грамм деши — это 600 долларов. Масалан, боху вай. 600 долларов ахча ду шен долахь, аьлла цо, масалан. ХӀун де ша аьлла? Мича ло ша аьлла? ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалам, 600 доллар хьайна дита, элира боху. Масалан, хьайн динар хьайна дита, элира боху. Хьайна дита боху, хьайна тӀе дай иза, аьлла цо. Хьайн хьашт кхочушде боху ду иза. Хьайн хьашт кхочушде, хьайна тӀедухур дерг а, милар дерг а, аьлла. ТӀаккха цо шега, цо элира, кхин цхьа кхаъ ду шегахь, я РасулаллахӀ, аьлла. ТӀаккха цо элира боху, и шолгӀа дерг хьайн зудчунна тӀе дахийта, элира боху цо. Хьайн хӀусамнанна дӀало аьлла. Или хӀусамненан хьашт кхочушде цунах аьлла. ТӀаккха цо элира боху, иза кхин цхьа кхаъ ду шега, кхоалгӀа дерг ду шега, элира боху. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, тӀаккха хьайн берана дай иза, элира боху. ТӀеюху хӀума, кхидерг, кхидерг. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира боху цо, кхин цхьа кхаъ ду шега аьлла. ТӀаккха цо элира боху Делан Элчано, иза хьайн хьашт кхочушдеш, хьайн чохь хьадала вадала вуй, цунна гӀуллакх де, элира боху Делан Элчано. ТӀаккха шегахь кхин цхьа кхаъ ду, элира боху, пхоьалгӀа дерг ду шегахь аьлча, أنت أبصر به. ТӀаккха хьуна дика хуур ду иза мича делла, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه أبو داود والنسائي. Абу Давуд, Насаис далийна хьадис ду, яра дика хьадис ду. Кху гойтуш дерг хӀун ду? Ӏелимнаха кхузахь хӀун аьлла? ТӀаккха и коьрта хьалха даккха дезаш долу хӀуманаш ду, уьш ду кхузахь хьахдина. Уггар хьалха хьайн хьашт кхочушдо ахь, цул тӀаьхьа хьайн хӀусамненан хьашт кхочушдо ахь, цул тӀаьхьа хьайн берийн хьашт кхочушдо ахь, цул тӀаьхьа хьайн гӀоьнчийн хьашт кхочушдо ахь, цул тӀаьхьа хьайн уже кхидӀа хьайн паргӀат ву хьо, хьайн луъучу ло ахь и сагӀа. Иза муьлхачу муха, то есть маслахьат дуй, хьалхо даккха дезаш дерг муьлха ду дуьйцуш хьадис ду иза. Цундела кхузахь а кху гойтуш дерг хӀун ду? Ӏелимнаха, цхьаболу Ӏелимнаха даже кхузахь берел хьалха зуда хьалха яккха езаш хилар гойту, хӀунда аьлча зудчунна хьуна тӀехь именно фарз ма дай, масалан, зудчунна хьашт кхочушдар. Цунна тӀедуха дерг, кхидерг, масалан. ТӀаккха иза зуда хьалха яккха езаш хилар аьлла Ӏелимнаха кхузахь а, окху хьадисехь а, бералла а даже, хьайн бералла а. Иштта хьал ду кху хьадисехь гойтуш дерг. ТӀаккха Хишам ибн СаӀда дийцина хьадис ду, Ӏумар ибн Хаттаба, радияллаху Ӏанху, Делан Элчанца цхьана дийнахь, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа лойша элира боху. Сбор е боху ду-кх иза. Сбор дӀакхайкхина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Таханлера дешнашца аьлча. ТӀаккха цул хьалха иштта аьллера цо, ткъа и тӀе а веана, и саго шегахь яра, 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 яра ахчанаш ду аьлла. Элира. Ткъа Делан Элчано цунна хӀун дан деза дийцара. ТӀаккха и хӀун боху ду, и пхиъ долу динар дуй иза, масалан, шен хьашт кхочушдина, вай хьалха дийцира-кх, дика мила ву аьлла. И шен хьашт кхочушдина ваьллачул тӀаьхьа дерг уже новкъа дац боху Делан Элчано. Иза дала мегар ду хьуна. То есть пхиъ долу динар дара-кх иза. ТӀаккха иштта Ӏумарс боху цхьана дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ахча вовшахто элира шайга боху. Ахча вовшахто, فوافق ذلك مالا عندي. ТӀаккха оцу шегахь цхьа жима сом-ком дара боху Делан Элчано, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Сом-ком дара шегахь, и шена, и, масалан, шен эцар йоркар ду, хӀинца хуьлу-кх цхьа раз аьлла, ахча хьадогӀу хьуна эцар йоркар тӀера. И ахча хьадеана зама яра боху Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха ша элира боху, тахана-м Абу Бакр ца вогӀийта хьуна ша аьлла. Тахана-м Абу Бакр ца вогӀийта хьуна ша шел хьалха ваьлла аьлла. فجئت بنصف مالي. ТӀаккха тахана ша Абу Бакр ца кхуссий дикан тӀехь, дикан тӀехь кхуссуш шу шуна иза. Тахана ша Абу Бакр хьалха ца волий ша цул а, ша цкъа а цӀа вер вац элира боху Ӏумарс. ТӀаккха ша хьавахара боху шен ах даьхни иза. Масалан, 50 тысяч доллар хьадеана цунна, масалан, боху вай. 25 тысяч доллар иза дӀавахана-кх иза. Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь аша тидам белаш, кхузахь дуьйцуш дерг ахча дац шуна. Кхузахь дуьйцуш дерг даьхни ду шуна. Тахана, масалан, цхьаволу саг миллион доллар хила йиш ю цунна, цо 500 тысяч доллар ло. И цуьнан ийман ду. Цхьаволчун 1000 доллар хила йиш ю долахь, цо 500 доллар ло. Изза ийман ду шуна иза. Кхузахь вай динехь цифраш царна дац. Вай динехь ийман царна ду. Цунаха иза хьан иймане хьаьжжина ду. ТӀаккха цо, масалан, хӀинца, масалан, миллион доллар долуш, йистехь, масалан, киснахь миллион доллар долуш, деллачо 1000 доллар, цунна хӀумма а яц иза. Цунна 10 рублей санна ду иза. ТӀаккха цундела цунна, то есть иза, а важа 1000 доллар шен долахь а долуш волу саго и 1000 доллар дӀаделлий, иза Абу Бакр санна ву, радияллаху Ӏанху. Иза хаа деза вайна. فقال رسول الله عليه السلام, Делан Элчано: «ما أبقيت لأهلك», аьлла. Делан Элчано шега хеттира боху, хӀун дита ахь хьайн доьзална аьлла Ӏумарига. Сагатдеш ву-кх элча. Цуьнан хьолан сагатдеш ву, цо гойту шен куьг кӀелахь болуш болчу нахана сагатдар кхузахь. ТӀаккха хьайн доьзална хӀун дитина ахь, элира боху. Цо элира боху, ша хӀумма а ца, ша изза дитина, элира боху Ӏумарс. Ша изза дитина аьлла. То есть тахана ша 25 хьадеана, 25 бухахь дитина ша. ТӀаккха وأتى أبو بكر, кхуза кхечу риваятехь догӀу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, беркат доьхуш Ӏумарна доӀа дира аьлла а догӀу цигахь. Юха кхузахь кхин а хӀун гойту оцу хьадисо? Пачхьалкх юй, бусулба пачхьалкх, паччахьо, дукха вай цунах, хьалхаваьлла саго, гӀазот долчу хенахь, хьашт долчу хенахь, бусулбанеха, масалан, хьал тиш долчу хенахь, паччахьо оцу нахе кхайкхам бан йиш хилар гойту. Кхайкхам бина, хӀей, хьадуьйлал, кӀентий. Тахана миллион доллар дерг ву, 10 миллион доллар дерг ву, кхин верг ву, масала, хьадуьйлал, шайн таро егга лол аьлла, ала йиш ю боху паччахье. Ӏеламнаха кху тӀе тевжина. А цунаха вай закат дуй, и закат фарз дерг ду. Цу тӀехь цхьа а къамел дан а дац. Вуьшта бусулбаш нахана юкъахьа яра хӀума лелаш ду, вовшах гӀо дар, накъосталла дар, орцах даккхар дуй. ТӀаккха цо делларг дуккха ахча ду, Ӏумарс делларг дуккха ахча ду. Дуккха ахча ца цо иштта эр а дацара, шен хьан тӀедеана ахча дара, и ахчанна ах дӀаделира ша аьлла. Ткъа Ӏумар къе вехаш волу саг вац иза. ТӀаккха وأتى أبو بكر بكل ما عنده. ТӀаккха Абу Бакр веара боху шен мел долу даьхни дахьаш, Ӏумарс дуьйцура. ТӀаккха فقال, Делан Элчано элира боху, хӀун дитина ахь чу аьлла. ТӀаккха цо элира боху: أبقيت لهم الله ورسوله. Ша АллахӀ а витина царна, элча а витина ша, элира боху Абу Бакрс, радияллаху Ӏанху. فقلت, тӀаккха ша Ӏумар шен дагахь элира боху: لا أسابقك إلى شيء أبدا. Кхул тӀаьхьа ша хьоьца цкъа а цкъа къийсалур ма вац ша, я шега хьо кхоссалур ма вац, аьлла, ша шега решить дира ша Абу Бакрс, ой, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Абу Даудс далийна, Тирмизис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха оцу хьадисо гойтуш дерг хӀун ду, уьш, и Ӏумарс, Абу Бакр, аша массо а хенахь вовшашна диканна тӀехь къийсалуш хилла-кх уьш. Диканна тӀехь къийсалуш хилла уьш. ТӀаккха къахьоьгуш хилла цара диканна тӀехь дуй. ТӀаккха Ӏусманс, радияллаху Ӏанху, кхидерг дукха ахчанаш цара Делан некъа тӀехь, Делан Элчан заманехь, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш дӀахецна хилла аьлла, деана дуккха дийцарш ду. ТӀаккха 2,5% дӀа а елла, Ӏаш ца хилла шуна. Тахана 2,5% дӀалуш волу саг вуй, цунна ша красавчик хета. Цунна ша къаьхьди деш хета. Тахана и дац шуна вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашна Ӏамийна хилларг. Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, 603-гӀа долу хьадис ду, кху чохь: إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها. Зудчо шен чохь йолуш йолу йоам юй, кечйина йолуш йолу йоам. غير مفسدة, талха ца талхийта, гал ца ялийта, масалан, шен лулахошна дӀалохь боху. كان لها أجرها, цунна ял хир ю шуна боху оцу зудчун. بما أنفقت, цо ша делла долу сагӀан тӀера ял хир ю шуна, ولزوجها, цунна цӀийнан дена ял хир ю шуна боху Делан Элчано. أجره بما كسب, цо ахча даккхар бахьана долуш. Ахча даьккхина, чохь йоам йина, йоам сов яьлла. Сов яьлла, зудчо сагӀина елла, цӀийнан дега хьатта ца гӀоттуш, масалан, йоам. Эцу меттехь зудчунна, цунна цӀийнан дена шинна а ял хир ю шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وللخازن مثل ذلك. Иштта ахча ларош волу саг вуй, казна аьлла ду-кх иза, казна тӀегӀоттийна волу саг вуй, иштта, масалан, цхьа хӀума гал ца ялийта, цхьа хӀума гал ца ялийта, цо дӀало-кх, масалан, казна чохь картол ю, казна чохь хорбаз ю, башхалла а яц иза. Цо талха ца талхийта, дӀаелли-кх и сагӀина, масалан. Иштта меттехь Делан Элчано цунна а ял хир ю боху, цунна тӀегӀиттинчарна а ял хир ю боху. И яьккхинчарна а, и деллачарна а, массарна а сагӀа цхьатерра ял хир ю боху. И талха ца талхийтархьама дина-кх цо иза. لا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا. Царна цхьанний дена эшам хир бац шуна ял тӀехь, цхьатерра ял хир ю шуна боху. Иштта متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Ткъа Ӏеламнаха кхузахь хӀун боху, масалан, зудчунна сагӀа дала мегаш хилар гойту, цӀийнан дега хьатта ца хоттуш. Муххале и цуьнан шен даьхни хиллехь. Цуьнан шен даьхни хиллехь. Кхузахь-м цӀийнан ден чохь долуш долу йоам ю кхузахь юьйцург. Йоам-м вайна ма-хаъара, цхьанна дас ХӀумма эр ма дац, масалан, чуьра йоӀ-м сагӀина елча, я лулахочунна цхьа хӀума елча, масалан, ша цхьа йоӀ-м кечйича цунна тӀера торт елла, кхега елла, цхьа елча, цхьанна дас хӀумма эр ма дац. Цундела, но муха дийча цӀийнде ахча ма дуй иза. Ткъа цигахь Ӏелимнаха иштта кӀезиг-мезиг долуш долу хӀуманаш тӀера зудчо хетта оьшуш дац аьлла. Ткъа цо сагӀа дина ният динехь, цунна а, цунна цӀийндена шинне а ял а хир ю аьлла. ХӀунда аьлча цӀийнде в основе хилла, цунна хууш а хилла доцуш, цунна ял йоьду цунах. Цунна цӀийнда, цунна зуда дика хилар бахьана долуш. Иштта хьал ду. Вуьшта, масалан, ша зудчо шен даьхни, масалан, хаттар дуй, иза Ӏелимнаха лерамна тӀедоьдуш ду аьлла. Шен цӀийндега, имам Малики мазхабехь цо луш долу сагӀа доккха далехь, тӀаккха хатта дезаш ю иза обязательно. Масалан, хӀинца цуьнгахь 1000 доллар ду, 300 доллар сов и сагӀа дала гӀерташ ю, тӀаккха цо хатта деза аьлла имам Малики мазхабехь шен цӀийндега. Вуьшта Ӏелимнаха хӀун аьлла, и хаттар дуй, масалан, и хаттар а шен цӀийнден лерамна хоттуш ду иза. Шен ахчан да йоцуш хоттуш дац иза. Да я ма ю иза, шен ахчан да я ма ю иза. Амма цо и шен цӀийнден цхьаьна болуш болу лерам буй, цуьнга а ца хоттуш, хӀуманаш ца леладо-кх цо. Я цунна в обход хӀуманаш ца леладо-кх цо. Цуьнан болуш болу лерамна. Валлаху аӀлам. Иштта Абу СаӀида дийцина долу хьадис, яра тӀаьххьара хьадис ду, со гал ца ваьлла, закат чохь. Абу СаӀида дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа, Ӏийд дийнахь, гӀурбан дийнахь ара а ваьлла, ламазе веара баха. ثم انصرف, ламаз дира боху цо, цул тӀаьхьа нахана хьехам бира боху цо. Цундела Ӏийд ламаз цкъа ламаз дой, цул тӀаьхьа хьехам беш ду. Рузба санна дац. وأمرهم بالصدقة. Цул тӀаьхьа цо цаьрга сагӀа ло элира боху. СагӀа луш хила элира боху Делан Элчано. Кхайкхам бира боху, юха тӀаккха а гуш ду яра. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀане кхайкхира боху нах. قال: يا أيها الناس تصدقوا, хӀай нах, элира боху цо. СагӀа луш хилайша аьлла. ТӀаккха ша хьехама, цул тӀаьхьа хьехам бина цо, цул тӀаьхьа хьехам бина ваьллачул тӀаьхьа дӀаюхавогӀучу хенахь, зударий болчу кхаьчча сецира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату. Зударий тӀехьа хилла боьрша нахана. فإني, тӀаккха Делан Элчано элира боху зударшка: يا معشر النساء تصدقن аьлла. ХӀай зударий, сагӀа луш хилайша аьлла. СагӀа луш хилайша, فإني رأيتكن أكثر أهل النار. Жоьжахати чохь, шен жоьжахати гойтучу хенахь цу чохь болуш болу дукхах болу нах зударий гина шена, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цара элира боху: يا رسول الله, хӀун дина оха аьлла. Жоьжахати чу кхача хӀун дина оха аьлла. Элира боху цара. ТӀаккха цо, Элчано элира боху цаьрга: تكثرن اللعن وتكفرن العشير, элира боху. Шуьгахь дукхах болу зударшкахь долуш долу лазар, иза мотт боьха хилар, неӀалт сов бахар, маттехь неӀалт хилар, وتكفرن العشير, шайн дахаран реза ца хилар, шайн цӀийнден реза ца хилар, шайн хьолан реза ца хилар. Ду шуьгахь дукхах болчаьргахь боху ду иза. Массаьргахь боху дац шуна. Дукхах болчаьргахь. И хӀуманаш ду, то есть матти проблема ю зударше, мотт ца сецча, я дуьхьал луьйш, я нах буьйцуш, масалан, я цӀийнден луьйш, тӀаккха шолгӀа дерг дахаран реза йоцуш хилар ду. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дукхах болу зударшкахь хуьлуш дерг ду аьлла цо иза. ما رأيت من ناقصات عقل ودين. Валлахи, шен гина ма бац аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, шу санна болу нах шен гина ма бац. Я хьекъалан эшна а боллушехь, дегӀан эшна а боллушехь, динан эшна а боллушехь, أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن, аьлла-кх цо. Амма хьекъал долуш, товш волуш волу сага хьекъал дӀа ма хьо аш аьлла-кх цо. Оццул шу гӀийла а боллушехьа, оццул шу гӀийла а боллушехьа, нахана юкъахь, масалан, товш волуша, доккха дегӀ долуш волу сага эс-кес дӀа ма хьо аш аьлла-кх цо. Иза зудчо боьрша сагана тӀе Ӏаткъам беш хилар хьал ду Делан Элчано кхузахь дийцинарг. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делан Элча чу вахара баха. Чу вахана, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайнаб еара боху Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн МасӀуди зуда яра. ТӀаккха цо элира боху, мила ву аьлла, Зайнаб ю элира боху, хьан чу яйта аьлла, نعم، ائذن لها, хьан чу яйта элира боху. يا نبي الله، إنك أمرت بالصدقة وكان عندي حلي. ТӀаккха цо элира боху, я Расулаллах, ахьа тахана сагӀа ло олуш хезира шена, ахьа и хьал дӀакхайкхина хезира шена. ТӀаккха шегахьа деши дара боху. فأردت أن أتصدق به. ТӀаккха ша и деши сагӀина дала лууш яра баха. Ахьа и аьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Ибн МасӀуд, цуьнан цӀийнда ву-кх Ибн МасӀуд. ТӀаккха Ибн МасӀуда элира шега боху ша дала ял аьлча, أنه ولده أحق. Хьо нахана лучул а суна ло иза, элира боху Ибн МасӀуда. Суна а, хьайн берана а дахийта, мо Ибн МасӀуд къе хилла ву. ТӀаккха: من تصدقت به عليهم. Ахь суна лохь, хьайн берана, суна а лохьа, Уггаре дукха ял хир ю хьуна аьлла шега шен цӀийндас, хӀун де ша аьлла, еана-кх иза. Дагайолуш еана-кх иза, масалан. СагӀа дала лууш ю иза, Делан Элчано аьлла дера. Но окху меттехь цӀийндас ахьа хӀун леладо аьлла цуьнга. Кхузахь вай чу хьал даа хӀума а доцуш Ӏаш ма ду, масалан, аьлла, аьлла-кх цо цуьнга. ТӀаккха хьайн доьзална делча хьакъ доккха, ял йоккха хир ю хьуна аьлла. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху, صدق ابن مسعود аьлла. Бакъ луьйш хьуна хьан цӀийнда аьлла. وزوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهما. Ахьа сагӀа лур долу, уггаре а хьакъ долуш волу саг хьан цӀийндай, хьан бераший ду хьуна элира боху. Бухарис далийна хьадис ду хӀара, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта ша сагӀа далар вай хьалха хьахдира-кх вай, цӀийндас шен зудчунна, шен берана уггар герга нах бу уьш аьлла. Зудчун хьокъехь изза хьал ду боху ду иза. Нехан нахана лучул а шен цӀийндена дала дезаш ма яц иза, окхунна-м шен зуда лело езаш важиб ду. Амма оцунна, масалан, зудчунна шен цӀийнда лело везаш ма яц иза, амма цо сагӀа луш хилча, уггаре а хьалха, уггаре а чӀогӀа хьакъ долуш волу сага шен цӀийнда, шен бераша ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчунна. Иштта цӀийндена ма-аллара, кху тӀехь вай закат дакъа, сагӀа далар, сагӀанах деана долу хьадисаш окху жайни чуьра, Мухьаррар чуьра вай чекхдехи. Кху тӀехь, иншааллахӀ, вай тахана тоам бийр бу, дукха яххам ца йили вай мажлис. ТӀаккха, иншааллахӀ, кхана вай керла дакъа дӀадолор ду, иншааллахӀ, кху жайни чуьра. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. Вайн тӀера долу дукха дийцарна. Шайн вай дийцинчох хьахда, дийца хаттар делахь, хьахда йиш йолуш ду шуна, ладугӀуш хиллачарна. Так, ша обычно хаттар жоп Майкл вуй, окху чохь волу. Иза вай оцу дийнахь ю хьуна. Вторникехь. Нохчийн маттахь вторникехь, четвергехь гӀазкхийн маттахь ю. Майклига боху вай. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Так. Ламаз суннат, фарз суннат, ламаз сужуд дуьа дича, дика мичахь ду? Башхалла яц, хьайн дика хетачохь дан йиш йолуш ву хьо. Хьайна лаьа фарз ду, хьайна лаьа суннат ду. Суннат дан, хьайн маттахь а дан йиш йолуш ву хьо дуьа. Вуьшта фарзехь Ӏарбийн маттахь бен дан йиш яц. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа хаттар дитира ас, и закат дац, закатул фитр. Иза жижигаца дала мега, дала мегаш хилча мел дала мега? Сахь дала деза-кх ахь, жижигаца луш далахь сахь дала деза-кх. Сахь жижиг дуй. Барам ма буй, закатехь лелош берг барам бу. Закатул фитр дуй, цигахь лелош берг кийла яц, цигахь лелош берг барам бу. Барам сахь ду, Делан Элчан сахь ду. Сахь, ахь цу чу юьллуш йолу продукт юй, цуьнга хьаьжжина, цуьнан плотностига хьаьжжина ду. ТӀаккха жижига, ну, 2 кила, ах кила хир ду-кх, дукхах йолу продукт иштта ю примерно. ТӀаккха церан вес по плотности хийцалуш ю церан вес. ТӀаккха цхьайолу хӀума, цхьа мелла рыхлый яга, иза яй хуьлу, мо цунах, твёрдый яга, иза еза хуьлу, масалан. Сахьан чу дуккха жижиг ма доьду, масалан, 3 кила даха а мега цу чу, масалан. ХӀунда деза долу дела, хи долу дела цуьнан царна. Цундела иштта примерно 3 кила жижиг хир ду-кх, Аллаху аӀлам. Ткъа тароне хьаьжжина ду иза, обязательно сахь кӀадала дезаш дац шуна. Миллионеро кӀалуш, пекъаро кӀалуш дац шуна. ТӀаккха шен тароне хьаьжжина ду иза, тӀаккха оццул дала а йиш ю, совнах дала а йиш ю тахана, масалан, ахча долуш волу саго шен тароне хьаьжжина дала йиш йолуш ду закатул фитр дуй, жижиг дала а йиш ю, Ӏама бахаре. ТӀаккха уьстагӀ бала а йиш ю, шен луъург дала йиш йолуш ву-кх иза дуй. Амма кӀезгох ца хилчахьана, барамал кӀезгох ца хилчахьана иза дуй. Валлаху аӀлам. Ахча далар вац хӀун эр дара? Ахча мага ца до, дукхах болу Ӏеламнаха мага ца до ахча. И гӀоле пайда ду бохуш, ахча далар гӀерташ ду-кх, хьабаьхна пайда бац бохуш. Делахь бу-кх, пайда мо бац, цу хӀун ю те уьш? Солярки тӀехь бу те уьш? Со цецваьлла. Вуьшта Абу Хьанифа мазхабехь магош ду ахча дала, хӀинца ахьа ма бахара, маслахьат ду да-суда аьлла. Цунах вуьшта ма вай цӀахь берш ма кӀадлуш ма буй хӀинца. И кӀа тӀера хьал ца балуш, дуккха ма ю, и кӀа дуьйцуш дац. Ахьа ахча дуьйцу, хотя бы дугалуш далар вай цӀахь болчара. ШафиӀи мазхабехь ду бохуш, и кӀа луш. ШафиӀи мазхабехь, муьлххачу мазхабехь адамо дууш долу ялта дуй, адамо дууш долу ялта нахана юкъахь даьржина долуш долу ялта ду. Ткъа, масалан, кӀа цхьана хенахь, ткъа 10 шо хьалха, кӀа хьуна кердеача хьоьга дам даккхалахь тахана, масалан, и дам доккхуш нах бан ма баций цунах, масалан, бац. Хьалха ма цхьа жима хьеранаш хуьлура, цхьа хӀора куьпехь цхьа хьера а хуьлура, масалан, дам даккха а, кӀа даккха а, вай оцу ахьар даккха а меттигаш хуьлура, масалан, хӀора куьпехь. Тахана я ма яц уьш, тахана нах бежанаш лелош бац, я хьераш лелош бац. Ткъа цундела наха дуур долу ялта лело деза. Наха дуур долу ялта лело деза. ТӀаккха и, масалан, дукха хуьлийла, и гречка хуьлийла, иза башхалла яц, любой адамо дууш долу ялта дуй, и дала йиш йолуш ду-кх цигахь. Валлаху аӀлам. Амин, ва ийяка, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Марха долуш дугӀий ду вуьш? Ю, я, дера ю-кх. ХӀунда яцара иза? Кхин цхьа хаттар а ду. Масалан, делкъа ламаз деш ву. Ага. Хезаш вуй со? Хезаш ву дера. Цхьа атта чекхдаьллачул тӀаьхьа, хьайн дагардаьлла, цхьана а ваха, салам делла а. ХӀаъ. Салам цхьана а делча, дагадеа йогӀу кхин шиъ. ХӀаъ. Фатихьа деш вуй. Цул тӀаьхьа хӀун дан деза, хьалха деш вуй, дӀа а дихкина, юкъане хьалха деза иза ламаз. ХьалагӀатта веза, цо динарг совнах хӀума дуй ламаз юкъахь. Ну, цхьа салам даларца цхьаьна ша ламаз а дӀа ма долий, шолгӀа долу салам суннат бен ма дац, хьалхара дерг фарз ду, шолгӀа дерг суннат ду. Цхьана саламца цхьаьна ламаз ара вуш ву саг в основе. ТӀаккха цо цхьа салам деллачул тӀаьхьа цунна дагадеана ша ламаз кхин а тӀе дан дезаш ву. Цо хьалагӀотта шен кхидӀа ламаз до цо, заново дӀа ца доьргу цо, шен кхидӀа ламаз до цо. ТӀаккха юха ша ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа салам лой, цул тӀаьхьа сужуд доккху цо, ши сужуд дийр ду цо вицвалар. Иштта кхочуш ду, хӀунда аьлча цо совнах хӀума дина кхузахь. Дан дезаш доцуш долу совнах хӀума дина, совнах хӀума дича обычно, хьадисашкахь деана дерг иза салам деллачул тӀаьхьа сужуд дар ду. Суннат ламаз, совнах хӀума дича, тӀаккха сужуд деш ду иш? Ду дерах, муьлххачу ламазехь ду, хӀа, фарз а, суннат башхалла яц. Аллах реза. Аллах реза, масана хайр, баракаллаху фик. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. 6 месяцев ребёнок начал кушать овощи, фрукты. И его моча омовение портит, если попадёт на руки? На русском тебе ответить? Да. Или нохчийн маттахь? Нохчийн маттахь мегар ду. Нет, ну да, кхийти Ӏош вара со. Ша бер цхьа любой цо цхьа хӀума кхоллий, кӀант ву цигахь вуьйцург, йоӀ-м иштта, уьшта мегаш яц. КӀанта цхьа хӀума цо кхаллахьа, башхалла а яц. Цхьа хӀума цо кхаллахь, ненан шура йоцург цо цхьа хӀума кхоллакх, я цхьа пюре юакх цо, башхалла а яц, милла хӀума, овощ, фрукт ма йиш муьйцуш яц. Цо цхьа хӀума кхеллинчул тӀаьхьа цунна хьатта боьхалуш ду. То есть йоӀе санна боьхалуш ду цунна хьатта. А иза куьйгаш тӀекхетахь, уже ламаз эца деза? Куьйгаш тӀекхетахь, дӀадаккха деза куьг тӀера. Ламаз эца ца деза, ламаз догӀу ма ца догӀу ахьа. Боьха ду-кх иза просто, наджас ду, дӀадаккха деза-кх иза. Масалан, цо хьан куьг тӀекхеттехь или бедар тӀекхеттехь, бедар хуьйцу ахь, куьг тӀекхеттехь, куьг дуьллу ахь. Но ламаз керара ца долу хьан. Хьан ламаз дац кхузахь дуьйцуш дерг. Именно и цӀена хилар ду. Ламазан цӀена ца хилар ду иза. Масалан, хьан кузан тӀе туьйху цо хьатта, масалан. ТӀаккха я хьан бедар тӀе туьйху цо, я хьан куьг тӀе туьйху цо. И отмыть до-кх ахь иза, как бы, да, миччахь иза дале отмыть до ахь, боьха хилар бахьана долуш. А иза до этого оцу кӀант хӀума кхаллалца, 2 шо кхачале волуш волу кӀант хӀума кхаллалца, иза боьха наджас дац-кх иза доцу дийцича. Иштта хьал ду-кх. Бедар тӀекхетта, бедар хийца ца хуьйцуш, просто иштта специально цхьа жима кхеттехь, специально иштта дӀаяьккхича, не обязательно вещь менять, там, стирать сразу. Там муха ду хаьий цигахь хьал, если жима кхеттехьа, цигахь муха ду, йоам яаз валехьа, иштта куьг тӀада а дина, просто протереть йичхьана волу хьо. Протереть йичхьана волу хьо хьайн бедар. Но если и тӀекхетта меттиг, масалан, цо и бедар тӀе а даийнехь, масалан, боху ас. ТӀаккха и йоам йиъна а валахь, тӀаккха и бедар минимум ахь дан дезаш дерг хӀун ду, иза хьа а озийна, масалан, и меттиг промыть яр дуй, полностью йилар дуй и меттиг. Не просто хи хьакхар, а именно промыть этот участок одежды, куда он попал. Кхетий, как бы хи, тӀе хи а дуттуш ду, юьлкъа иза хьа а озайой, масалан, и меттиг. Ткъа иштта цӀано еш, ну, наджас ю-кх ас доцца дийцича. И хьатта наджас ду после того, как он покушал. Валлаху аӀлам. Баркалла, Дела реза хуьлда. Ва ийяка, баракаллаху фик. Так, кху тӀехь, иншааллахӀ, дӀаерзо вай таханлера мажлис. Кхана, иншааллахӀ, мажлис хӀора суьйранна ю шуна. Мархи бутт дӀабаллалца, цу мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уже цхьа кхин хан хӀоттор ю вай. Яра 5 даьлча, Нохчийчуьра хенаца 5 даьлча мажлис ю шуна вай хьадис доьшуш. Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, 10-х, 15 хьадис доьшу вай цхьана дийнахьа. Доцца маьӀна доккхуш. Баракаллаху фикум, жазакумуллаху хайран. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.